Elhamdülillah, innel hamdalillah, nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve nauzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu ersele. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Eyyühen nas ittaku rabbakum ellezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zavcaha ve besse minhuma ricalen kesira ve nisaa. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha ve kulu kavlen sedida. Yuslih lekum a'malekum ve yagfir lekum zunubakum ve men yuti'illaha ve rasulah fekad faza fawzan azima. Eyyühen nas, قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı ve ürmetli musulmanlar! Allahu Teala bizlerni şu imtian dünyasına yollağandan soñ, bizlerni öz başımızğa qaldırmadı. Bizlerge öz merhametinen içimizden doğru yolnı kösterecek insanlarnı sayladı, peyğamberlerni sayladı. Ve er bir nesilde, er bir halq içün birer peyğamber kelip, biz insanlarnı doğru yolğa alıp bara edi, doğru yolnı köstere edi. İnsanlar ise özleri saylay edi, bu yoldan ketecekler ya da ketmeycekler. Ve bütün peyğamberler başqa insanlarğa özleriniñ peyğamber oluşlarını añlatmaq içün, köstermek içün Allahtan bergen, berilgen bir küçnen, Allahnıñ bergen bir üstün quvetnen mücizeler köstergen ediler. Er bir peyğamber insanlarğa peyğamber oluşını añlatmaq, köstermek içün mücizeler köstergen edi. Mücizeler degenimiz şeyler başqa insanlarnıñ yapması mümkün olmağan şeylerdir. Yani biz tabiatta yürgen Allahnıñ qoyğan qanunlarını bilemiz. İşte şu qanunlardan tış olğan fevqulâde adiselerge biz mücize aytamız. İşte er bir peyğamber öyle bir mücizeler yapa edi ki, başqa insanlar onı bir türlü yapıp olamaz edi. Şu cümleden bizim peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de elbette mücizeler köstergen edi. Ve Peyğamberimizniñ bir çoq büyük mücizeleri sırasında iç şübesiz ki, eñ büyük mücizelerinden biri de İsra ve Mirac adisesi olğan, İsra ve Mirac mücizesi. İsra, arap tilinde gece yolculuğı demek, yani gece yolğa çıqmaq ya da bir kimseni gece yolğa alıp ketmek manasına kele. Mirac ise yükseliş demektir, yükselmek manasındadır. İşte, ne içün böyle aytıldı? Çünki Mirac gecesinde Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gece içinde, ayet-i kerimede buyurulğanı üzre, bir gecede, geceniñ bir qısımında daa doğrusı, Mekke şeerinden, Mescid-i Haramdan Mescid-i Aqsa, yani İyerusalim şeerine gece yolculuğı yaptı ve andan da köklerge yükselgen edi. Köklerge, bilmegenimiz yerlerge, töpelerge yükselgen edi ve buna köre de bu gecege ya da bu adisege, mücizege İsra ve Mirac mücizesi, adisesi dep aytıla. Sayğılı, ürmetli dindaşlarım! Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem artıq Mekke şeerinden Medine şeerine köçken degil edi. Daa Mekke şeerinde yaşay edi. Bu hicretten evel bir yarım yıl Evel, hicretten evel bir yarım yıl daa keç, daa keçecek edi hicretke qadar, Peyğamberimiz daa Mekkede otura edi, yaşay edi. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kâbeniñ etrafında olğanda, yani yanında olğanda, biz bilemiz, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ evi Mekke şeerinde Kâbe yanında edi. İşte, öz evinde olğanda, Peyğamberimizniñ yanına meleklerniñ eñ büyügi olğan Cebrail aleyhisselâm kele, yanında cennetten kelgen minilecek bir ayvan ketire, Buraq adında, rivayetlerde öyle keçe bu ayvanıñ adı, ve hadislerde Peyğamberimiz aytqanı üzre, o, attan azçıq alçaqçaraq ve qatırdan. azçıq balabancaraq edi. Yani atqa oşağan bir ayvan kibi aytmaq mümkündir. Ve öyle bir vasfı bar edi ki, o ayvan qayda bir baqacaq olsaq, o yerge bir adımnen yüre eken. Yani Allahu Teala böyle bir mücizevi, mücizeviy bir ayvan yollay Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge. İşte, biz tam olaraq onıñ nasıl olğanını bilmeymiz, elbet, amma Peyğamberimiz onıñ üstüne mine ve olar tez bir vaqıtta Mekkeden Quduske, İyerusalim şeerine, Meçid-i Aqsağa baralar. Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, anda bütün peyğamberlerge namaz qıldıra, ondan soñra mücizeviy şekilde yükseklerge köterile. Ve Cebrail aleyhisselâm onıñ beraberinde, onen beraber köterile. Olar sıranen yedi qat kökni keçeler. Peyğamberimiz anda bir çoq peyğamberlernen körüşe, olarnen selâmlaşa ve devam ete ve niayet Sidratül Muntaha dep aytılğan, dinimiz üzre hadislerde öyle keçe, er şeyniñ soñ noqtası olğan bir yerge, yani bizim kâinatımıznıñ, maddiy alemniñ soñ noqtası, ondan soñra bir şey yoq degen bir yerge keleler ve Cebrail aleyhisselâm dey ki, bundan soñra men endi çarem yoq, başqa yerge köterip olamayım. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemni ise Yüce Rabbimiz daa da bilmegenimiz şekilde, qaysı bir yerge kötergenini biz bilmeymiz, amma Peyğamberimizni bu dünyadan başqa bir kâinatqa Peyğamberimizni çıqarğan edi. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu maqamda, o yerde, oña yer aytmağa mümkün olsa, bilmeyim ne qadar bu doğru olacaq, ne de olsa, Allahu Teala Peyğamberimiznen o yerde laf ete. Peyğamberimiznen aralarında bir dialog keçe. Bu dialognı er bir musulman namazında oquy. Çünki biz Peyğamberimiz bildirgeni üzre Ettehiyatu dep bilgenimiz dua, işte, Allahu Taalânıñ, Peyğamberimizniñ, Cebrailniñ aytqan sözlerinden ibarettir. İşte, Allahu Teala o yerde Peyğamberimizge çoq şeyler mücizeviy şekilde kösterdi, cennetni, ceennemni, başqa bilmegenimiz ne qadar şeyni kösterdi. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem, ondan ğayrı bir kimse, bir insan, bir peyğamber böyle bir lütufqa, böyle bir derecege, böyle bir vaqiağa, mücizege rastlamağan edi, elbet. Ve Allahu Teala Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemge Ve Peyğamberimiz arqalı er birimizge üç tane ediye bere, şu Mirac gecesinde, Mirac gecesiniñ ediyeleri olaraq. Birincisi, namaz qılmaq emri. Bundan evel de musulmanlar namaz qıla ediler, amma bu sefer Allahu Teala musulmanlarğa, Peyğamber ve Peyğamber arqalı musulmanlarğa künde 50 kere namaz qılmaqnı emir ete. Amma daa soñra Peyğamberimizniñ ricasınen o beş Vaqıt namazğa endirile, amma Allahu Teala dey ki, bu beş vaqıt namaz içün 50 namaz vaqıtnıñ savabı eñ azından olacaq, dep buyura. O künden başlap, Allahnıñ bir merhameti olaraq bizge namaz emir etile. Bizge kerek çünki namaz, Allahqa kerekmey bizim namaz qılğanımız. Bizge namaz qılıp Allahnıñ merhametine kerek yetişmege. Bundan soñra Allahu Teala Peyğamberimizge bildire ki, bir de bir musulman, bir de bir insan Allahqa şirk qoşmadan, iman eterek, iman etkeni alda, musulman olğanı, mümin olğanı alda vefat etse, günahı ne qadar çoq olsa olsun, yüreginde zerre miqdarı qadar, toz danesi qadar imanı olğan kimse günahlarınıñ cezasını bergenden soñ, mıtlaq soñunda cennetke baracaq müjdesi berildi. Yani, eñ çoq günah yapqan bir insan, onıñ günahlarını Allahu Teala bağışlamasa bile, eger o insan imanlı bir kimse, yani Allahqa inanğan olsa, Peyğamberimizge, Peyğamberimiz añlatqan er şeyge inanğan olsa, öyle bir kimse, niayet, elbette, cennetke baracağı Peyğamberimizge bildirildi. Ve üçünci olaraq, Baqara suresiniñ soñ eki ayeti indirildi, Amener-Rasulü dep biz onı bilemiz. Anda nasıl şeylerge musulman inanmaq kerek olğanı, iman esaslarımız bildirile. Ve bundan da ğayrı, biz bilmeymiz daa ne qadar şeyler Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellemge, Allahu Teala Rabbimiz buyurdı. Ne de olsa, sayğılı cemaat-ı müslimin, bu büyük mücize olıp keçkenden soñ biz añlaymız ki, bu Mirac gecesi mübarek bir gecedir. Ona köre, başqa mübarek gecelerde olğanı kibi, biz bu geceni. ibadetnen keçirmek kerekmiz. İbadet etip, namaz qılıp, işte, dinimizni ögrenip, zikirler çekip, Quran oqup, başqa qolumızdan kelgeni qadar hayırlı işler becerip, Mümkün camige toplanıp, camide beraberce ibadet yapmağa ve oña köre de, elbette, davet etemiz er bir kimseni Mirac gecesi kelgende camilerge buyurıñız, men belesem, er bir camide bazı bir tedbirler olacaq, beraberce cemaat olaraq ibadet etmek bizge büyük-büyük savap ketirir, inşallah. Ve buna da ilâve olaraq, Aytmağa isteyim ki, bizim mubarek gecelerniñ, gecelerniñ evvelinde adetimizdir, hadislerge esaslanaraq oraza tutmaq, ona köre Mirac gecesinde de oraza tutulsa, onıñ savabı büyük olur, inşallah. İşte, bu gecede, bu geceniñ kündüzinde çoq-çoq hayırlı işler yapmaq mümkün. Er bir qolumızdan kelgen hayırlı işni yapsaq, onıñ savabını, inşallah, daa ziyade alırmız. İşte, çağıram er kesni, özümni ve sizlerge nasiat etem ki, bu geceni beraberce güzel keçireyik, inşallah, fayda köreyik ondan, inşallah. Ve Mirac gecesiniñ ne vaqıt olğanını ilân eteyim. Sayğılı musulmanlar, Mirac gecesi fevralniñ altısını yedisine bağlağan gecedir. Yani salı künü aqşam başlap, işte çarşenbe künü saba namazına qadar devam etecektir. Saba namazı vaqtı kirgenine qadar devam etecektir. Ona köre de bu Mirac gecesini inşallah eñ güzel şekilde keçireyik ve soñunda Qurandaki bir ayetni ve bir hadisni añlatıp, olarnıñ izaat, izaatını berip bitirmege isteyim. Allahu Teala Quran-ı Kerimde İsra suresiniñ birinci ayetinde böyle buyura, Bir gece oña ayetlerimiznen bir qısımını, bizim mücizelerimizden bir qısımını kösterik, köstereyik dep, Muhammed qulunı Mescid-i Haramdan, yani Mekkeden, etrafını mubarek etkenimiz Mescid-i Aqsağa, Qudüs şeerine, yani Yerusalim şeerine, alıp barğan Alla bütün noqsan sıfatlarından uzaqtır. Şübesiz, Alla eşiticidir, körücidir, er şeyni eşite ve er şeyni köre. Ve mında müim bir husus bar, ürmetli musulmanlar, Bizler Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ miracını, yükselişini Allahqa doğru manada yükseliş dep añlamamaq kerekmiz. Yani bir kökten ekinci kökke, soñra yedinci kökke, soñra daa ziyade, soñ Allahnıñ yanına keldi degen manada bunı doğru manada añlamaq yañlış olacaq. Çünki Allahu Tealânıñ bir mekânı, bir yerde olğanı öyle tüşünmek mümkün degildir. Zaten Quran-ı Kerimde Allah özü ayta, Allahu Teala Peyğamberimizni yükseltti, İsra ettirdi, gece yolculuğı yaptırdı, amma bunen beraber Allah bütün nuqsan sıfatlarından uzaq, yani Allah iç bir şeynen sıñırlı degil, Allah bir yerde degil, Allah kökte degil, Allah başqa bir yerde degil, Allahnıñ bir mekânı yoq, çünki mekânnı, köklerni, er şeyni Allah özü yarattı. Ve ona köre de Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ yükselişi maneviy bir yükseliştir. Ve ona köre de Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde buyurğanı üzre, Men Yunus peyğamberden Allahqa daa yaqın degil edim, dedi o, Mirac gecesi aqqında. Yani Peyğamberimiz o qadar köklerge çıqqandan soñ, dey ki, Yunus peyğamber Balıqnıñ qarnında, deñizniñ tübünde olğanı alda men ondan daa yaqın edi, degil edim, Allahu Tealâğa dep buyura. Ve oña köre de biz öyle añlamaq kerekmiz, Allah kökte degildir, Allahnıñ bir mekânı yoqtır ve Allahu Tealâ mücizeviy bir şekilde Peyğamberimizni yükseltti ve Allahqa yaqınlığı bu doğru manada degil de, köçme manada. Ve er bir insan, meselâ, namaz qılğanda Allahqa daa yaqın olğanı kibi, Peyğamberimiz de Mirac sırasında Allahu Tealâğa daa yaqın edi. Ve namaznen alâqalı da aytayım, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem belli hadisinde buyurğanı kibi, Es-salâtu imadud-din dey, yani namaz müminniñ, dinimizniñ diregidir, dey. Dinimizniñ esaslanğanı bir şeydir. Eger din namazğa esaslanmasa, namaz üstünde turmasa, namaz olmasa, din yıqılacaq, dey Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ona köre, müminniñ, musulmannıñ miracı olğan, Allahqa yaqınlaşmaq içün bir sebep olğan namaznı er bir musulman yapmaq kerek. İşte, Yüce Rabbimiz er birimizge. Güzel şekilde Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ ögretkenlerini yerine ketirmege, Mirac gecesi, başqa mübarek gecelerni, mübarek üç aylarnı ve hususan Ramazan ayını eñ güzel şekilde keçirmege nasip eylesin. Allahu Teala er birimizge Onıñ doğru yolunda olmağa, mümin olaraq yaşap, mümin olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usikum nefsel asiyete bi takvallah. İnnallah ve melaiketehu yusallun alen nebi, ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى وأقيموا الصلاة.